хапсыһаллар. Аата үөрүүттэн бэт сэргэх кыайыыны иһитистэ. Күөх муннуктан тустубут Горнай бөҕөһө Петр Алексеев. Уонна Герасимов Михаилы күрэхтэһииттэн туоратта. Аата үөрүүнү ылаллар Байбал Николаев, Кэбээйи, Жан Самойлов, Булун. Бэлэмнэнэллэр Александр Кривошапкин, Томпо, Айсен Петров, Ньурба. Ол кэмҥэ Ыскыбыырга туһунан миэстэлээри Кирьяна уолугар кыайыы итистэ. Кыһыл муннуктан тустубут Спартак Алексеев, Бүлүү бөҕө. Уонна Айаал Кузьминный күрэхтэһииттэн туоратта. Ыскыбыырга ылаллар Христофор Христофоров, Чурапчы, Степан Тобонов, Ньурба. Бэлэмнэнэллэр Валентин Горохов, Александр Филиппов. Центр берме! Синий посип! Центры берме! Быйылгыттан республика таһымнаах турнирдар сахалар курдуга Саха Республикатыгар культурнай хамсааһын сүүс сылыгар анаммыт күрэхтэһиилэр буола тураллар. Ол курдук оттон Петр Ильич Алексеев түрбэ иккис төгүлүн ыытыллар биирдиилээн уонна хамаанданан бастыыр иһин чемпионата эмиэ Саха Республикатыгар культурнай хамсааһын сүүс сылыгар анаммыт күрэхтэһии буолар. Дьүөскэ оттон Ачахайскай хапсыһыылар бара тураллар. Хас биирдии хапсыһыыттан элбэҕи эрэйэр. Барыта кэлин очко аахсыыта буолар. Ол иһин оттон хас биирдии хамаанда истимиэнэ хас биирдии хамаанда спортсмена олох сүрдээх эппиэтинэстээхтик хас биирдии хапсыһыытыгар тахсан киирсэр. Ол курдук быт көбүөргэ Тимур Васильев Үөһээ Бүлүү Кыһыл Муннук уонна кинини кытары Афанасий Линдин Уус Алдан Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан тустубут Жан Самойлов уонна оттон салгыы боруонса мэдээлин иһин тустар быраабы ылла. А көбүөргэ ылыллаллар Александр Кривошапкин, Томпо, Айсен Петров, Ньурба. Бэлэмнэнэллэр Сааскылаан Данилов, Мирнэй, Тимур Николаев, Үөһээ Бүлүү. Өс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан тустубут Степан Топонов, Ньурба Ньургун. Ыҥырыллаллар өс көбүөргэ Валентин Горохов, Томпо, Александр Филиппов, Таатта. 95 килэ наһарык күрүйэхтэ уолтарга тирэһик баараллар. Ол кэнтэн бэлэмнэниэхтэрэ.